Lintag trapiko iti Cannon Road ang nakaipasdagan ti Lions Head. Naingat ngayon patumpal ti Baguio City Police Office. Tapno masuro ti pamilin ti DILG. Nangikabil da iti tolda iti sangwanan ti Lions Head. Tapno awan ti agal iti ladawan. Ama kasi nga iti panagdalyasat dagiti lugan. Ada detalye ni Jessel Gate Lapisar. Dakkel aparikot tatta dagiti stall vendors iti Lions Head Cannon Road ti kinabasit ti turista nga agturturong iti lugar rason ang nababati mailaklako ken mapasterkanda. Sigun kadagiti vendors, dakkel ti epekto ti pan nakaikabil ti tali iti paset ti Lions Head. Kinunada nga iti kinabayagda amang mangged iti lugar, tatalaeng ang napasaranda daytoy kabayatan ti panagbabakasyon. Adumetten dagiti vendors iti lugar ang nagsirapay laeng kagiddan iti mapaspasaranda, abasit a panagsangbay dagiti turista. Kay daw-dawatan mi no, mabalin ko mga katanda daytoy alad. Tapno damot ati makalako kami mo. Dati pagalaan mi ti pagbiag mi kan ni nag-uta-utang kami, nagbaybayad kami kinal daw. Italaeng nga aldaw nangimuntar dagiti kamang ti Baguio City Police Office ti tolda amang linged tapno maliklikan ti panagsardeng dagiti motorista iti sango ti Lions Head ken malapdan ti nadagsen agunay ti trapiko iti kalsada. Sigun iti opisina para iti kinatalged dagiti umili turista ken motorista dagiti addang ipatpatungpalda iti lugar. Hindi lang siguro as convenient as yung experience nila noon na they can stop anywhere. And part of the canon, ito nga, may utos naman na we have to clear the Cannon Road for unhampered travel, unobstructed travel. Maipalagip nga itay laeng nabiit nang ipaulog ti pamilya ni DILG Secretary John Vic Remulla ang maipawil ti panag-stop over dagiti motorista iti Lions Head tapno maliklikan ti nadagsen agunay ti trapiko. Inlawlawagmet ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong as saan ang maiparit ti mangala ti ladawan iti nasao at tourism site. Ngem kasapulan ang maipangpangruna ti kinatalged ti amin nga umili ken bisita iti lugar rason kadagiti adda ngayim implementar dagiti masaknan. Pero kung discretionary din on the part of local government, kung maluwag naman, pwede naman bumaba. Wag lang doon sa actual na hihinto yung mga sasakyan doon sa harapan ng within the vicinity of yung ng Lions Head. Siyempre doon sa may parking area naman doon. Jezreel Kate Lapizar para iti Pambansang TV, iti Baro, Pilipinas.